I uświadomiłeś mi to, że i dziś bardzo mnie kochasz. Źle zrozumiałeś. Może jest jakieś nieporozumienie Ali Kazmi. Ale nie ja. Ponieważ znam Cię. I nawet dzisiaj. Kochasz tylko mnie, Ali. To jest złe. Teraz Husna jest moim wszystkim. Wszystko. I miłość. Jest między nimi różnica. Ale ja cię nie kocham. Naprawdę. To dlaczego uratowałeś mi życie? Ponieważ mieszkasz w moim domu i jesteś kuzyn mojej żony. Kłamstwo. Ile kłamstw będziesz mówić, Ali? Ze mną. Z Husną. I z samym sobą. Ale pamiętaj, że pewnego dnia będziesz tak zmęczony. A potem musisz powiedzieć prawdę. Nie chcę z tobą rozmawiać. Idź stąd. A co jeśli powiem, że nie pójdę? Pamiętasz? Pierwszy raz, kiedy mnie do tego pokoju wprowadziłeś. I powiedziałeś mi to tak czule, że udekorujemy ten pokój naszą miłością. A dziś mówisz mi, żebym stąd odszedł. Ponieważ w tamtym czasie zostało przekazane. I głupotą jest z twojej strony żyć tymi minionymi chwilami, dlatego zasugerowałbym, żebyś powinieneś zapomnieć o tych chwilach. To lepiej dla nas obojga. Ali, możesz być tak okrutny? Ali, te minione chwile są moim życiem. Są esencją mojego życia. Nie mogę ich zapomnieć. I przysięgam. Nie pozwolę ci o nich zapomnieć. Tamanna, proszę. Nie chcę zrobić krzywdy Husnie. Kiedy ona się o tym dowie, ona będzie tak zraniona. Ona mnie bardzo kocha. Ona straci wiarę w każdy związek. Przynajmniej o tym pomyśl. Kiedy Tamanna podejmie decyzję, wtedy ona nie myśli o tym. I Husna staną mi na drodze. I wiesz, rzeczy, które stają nam na drodze, muszą zostać usunięte. Lepiej będzie, jeśli Husna zrozumie. Albo to zrobię. Jeśli jej coś powiesz, poniesiesz konsekwencje. Tamanna, proszę odejdź stąd. Proszę. Teraz nie rób tu sceny. Jeśli tak bardzo mnie poprosisz, to oddam nawet życie. Pójdę. Annie, jesteś tutaj. Dlaczego się tak martwisz? Usiądź tutaj. Mamo, spakowałaś się? Tak. Prawie. Nigdy nie dałem ci szczęścia. Czy to nie jest? Pospiesz się. Znowu mówisz to samo. Patrz, zdałeś sobie sprawę ze swojego błędu. To mi wystarczy. I tak. Wiesz, rozmawiałem z kobietą z naszej sąsiedzkiej. Powiedziała mi, że jej krewni potrzebują wynająć ten dom. Teraz jest wspaniale. Teraz już nic mnie tutaj nie obchodzi.
Naprawdę nie żałujesz, że stąd wyjechałeś? Drogi, szczęście i rozpacz są kolorami życia. Życie nie mogłoby się obyć bez tych kolorów. Cały ten problem powstał przeze mnie. Czy to nie jest? Na każdy problem musi być rozwiązanie. I zawsze powinniśmy mieć nadzieję na rozwiązania. Nigdy nie powinniśmy być beznadziejni w żadnej sytuacji. W porządku, po prostu się rozchmurz. Teraz skończmy tę pracę, jestem bardzo zmęczony. Muszę spać, jutro musimy też popracować. Daj mi te ubrania. Połóż to tutaj. To nie jest skończone. Boże, jestem bardzo śpiący. No dalej, kochanie. Prawidłowy. Weź to. Koti urobis? Właściwie. Przyszła tu, żeby cię poznać. Elvicetsni, bailes mi racem ve saloni. Husna, czułem silny ból głowy, więc pomyślałem, że kupię ci lekarstwo. Nie wiedziałem, że Ani jest w pokoju. Provinienes mi pauitzig. Pies Herbate? Nie, teraz jestem. Idę spać. Czuję się bardzo senny. Spis CZYM unicas? Co? Co się stało, Husna? Dlaczego to mówisz? Nick. Betzia citu preskacak. Piękny. Co się stało? O co chodzi? Martwisz się o coś? Co się stało? Zu stautu. Betzia citu preskacak. Co to jest, Husna? Sports ali. Nische Prezetoba Nikzego ukrivek. Sherpogelik CTYM, komam wezaku. Husna, nie trzymaj napięcia, mów, co chcesz. Elia. Glakcego tak czuje? Senadal kostczujesz dominy. Piękny. Co mówisz? Wpadłem w panikę. Wątpisz we mnie? Ni ali tu bailo. Ni watpi we cibi. Kocham ci. Boję ci, ci stres. Jesteś moją żoną. Nie jesteś moim kochankiem. Rozwijaj pewność siebie. El. Tuja milosk sprawia cerocwijam tepiunosk zibi. Husna, moje życie należy tylko do ciebie. Ale... Husna, musisz we mnie wierzyć. Dlatego nie chciałem, żeby ta Anna tu została. Pozwoliłem jej tu zostać, bo nalegałeś. Teraz we mnie wątpisz. Ni. Preprascam ali. Wim, cemuzialem cle crocumik. Preprascam. Dlaczego przepraszasz? Husna, tylko ty masz nade mną władzę.
Tylko ty. Nie martw się, załatwię tamannę, zostań gdzie indziej. W porządku. Zafstützers nie. Pretrascam, ni wim, lakcego OTYM Meisle. Wszystko w porządku, wszystko w porządku, Pretrascam. wszystko w porządku. Twój wybrany numer jest teraz wyłączony. Twój wybrany numer jest wyłączony. Annie, zrobiłaś zły krok. Co Lady Nahid myśli o sobie? Nadal zachowują się arogancko. Oni mnie nie znają. Co ona myśli? Jeśli wyłączysz telefon, czy nie będę w stanie cię znaleźć? Nie pozwolę ci odejść tak łatwo. Teraz pani Nahid też to zrozumie. Z kim tym razem się konfrontuje? Utrudnię życie zarówno matce, jak i córce. Wtedy mnie poznają. Powiedziałeś mi to. Powinienem wyjść z tego domu. Powiedziałem to, ale to nie znaczy, że odbierzesz sobie życie. Nie będę w stanie sobie wybaczyć, jeśli coś przydarzyło ci się. KTU Robis? Przyszła tu, żeby cię poznać. Tak naprawdę czułem silny ból głowy, więc chciałem wziąć od ciebie lekarstwo. Nie wiedziałem, że Ali jest w pokoju. Komena Robila w nascym pokoju? OCZYM ni mogla CMNA porozmawiać? Bajla tak preceracona. Po cobakceniu ni, Jack bym clapalja na gorasym okcynku. I Ali. Nawet on. Nick mi ni pauicirel, o komoce kodżyć? Akram, Tak, proszę pani. dodaj do tego imbir. Dobrze, proszę pani. Cześć. Co robisz? Wlasnie robi pozilek dla Ali. Naprawdę, co ty robisz? YZZ mizem i cimniakami. Ale wiem, że Ali nie lubi takich rzeczy. To znaczy, nie lubi ich jeść. Nicht die mi czegos takiego ni pauicirel. Pospiesz się. Piękny. Jak on mógł ci to powiedzieć? On nie chce cię skrzywdzić. Jestem pewien, że nie wiesz, jak przyrządzać dania kuchni chińskiej i włoskiej. Musi zjeść to, co mu robisz. Nicht die tego ni czulem. Ali lubi tu, kodlan jego robi i ontec nicht wale. Nie wierzysz mi. Ale zaufaj mi. Husna, znam Alego bardzo dobrze. Zależy mi na tobie, dlatego to mówię. Akram, Tak, proszę pani. zrób jedną rzecz, rozdziel całe to jedzenie pomiędzy służących. I przygotuj dania, które ci opowiem. Wiesz, Husna, Ali bardzo lubi moje wybory. Wybierałem nawet kolory jego ubrań. Mena. Ali kocha jedzeni. Ce robi dla niego.
Ale Husna, co mógł zrobić? Bo nie wiesz, jak przyrządzić dania, które on lubi. Kocham ci. Boję si, ceci stres. Ale, dziki tobicisce si szczęśliwym domem i cycjem majcenskim. Moja milost nie jest ZBYT slaba. Jak możesz być tak okrutny? Te minione chwile są częścią mojego życia. Są esencją mojego życia. Nie mogę o nich zapomnieć. I przysięgam. Nie pozwolę ci o nich zapomnieć. Co robisz, Tamanna? Kochałam cię tak bardzo. A ty w ten sposób odwzajemniasz moją miłość. Teraz nie mogę ci dać tej miłości. Tylko Husna ma prawo do tej miłości. Nigdy nie pozwolę ci odebrać jej tego prawa. I tak czy inaczej, kiedy w domu są służący, to po co gotować? Zróbmy jedną rzecz. Pozwól Akramowi przygotować jedzenie, a ty się od niego ucz. Mówi się również, że możesz zdobyć serce mężczyzny gotując dla niego. Akram, nie rozumiesz. Zróbmy jedną rzecz. Zrób kurczaka, czyli na sucho i gotowany ryż. Też z tym zrób coś fajnego, Ali bardzo to lubi. I tak Husna. Ty. Dlaczego utrzymujesz się w tym stanie? Jak typowa gospodyni domowa. Wiesz, że Ali lubi dziewczyny, które są niegrzeczne i wesołe. A jeśli pozostaniesz w takiej sytuacji przed nim, potem stopniowo będzie się od ciebie oddalał. Zaufaj mi. Proszę pani, co z tym jedzeniem? TY. Nie słuchałeś, co ci powiedziałem. Rozdzielić w służbie. Przepraszam, jestem pewien, że nie czułeś źle o tym, co powiedziałem. Nie. Wiesz, jeśli zostaniesz ze mną, to ci powiem o wszystkim, co Ali lubi i czego nie lubi. Bo nikt nie zna Ali lepiej niż ja. Teraz czekaj, Akram, pospiesz się. Pospiesz się, wiem gdzie są rzeczy, pozwól mi je dla ciebie znaleźć. Telefon Aliego. Tęskni za swoją żoną. Ale pozwól mi zobaczyć, jak będziesz rozmawiać z Husną. Husna nie odebrał mojego telefonu. Ale dlaczego? Co jeśli Tamanna coś jej powiedziała i się zdenerwowała? Czy ona jest na mnie zła? Co mi jest? Może być zajęta. Tak. Martwię się bez powodu. Tamanna nie może się odważyć zrobić czegoś takiego. Ona nic nie powie Husnie. Nic. Nie. CZY ja naprawdę jeszcze nic nam alego, ale nicht die natunina cykal. Potem mena. Ni powinna tak slamak mi zaka. Ni ma nikt zlego, jeśli nie wiem.
Lubi inni lubi ali. El próbuje. Podsnak go. Mena ni powinna mnie obracać w obecności slasbi. Ko robes husna? Ko jesle mena popelnila blat? Zapomniales ovs cystkich jej prislugach. Ona tak wiele dla cibi zrobila. Tolerovala gniu ciotki. Ona emni uratovala, kidi plakales sem. Ona ci posiscala. DCIS jest zdenerwowana z powodu swoich problemów. Wiecie, di powinienem ja zrozumieć. Musste jej pomog. Akram. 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 Tak, proszę pana. Gdzie jest Husna? Ona jest w swoim pokoju. Dobra. Czy jedzenie jest gotowe? Tak, jedzenie jest gotowe. Pani Tamana mi powiedziała. Dlaczego? Kto jej dał pozwolenie? Dlaczego Husna tego nie zrobił? Tak, proszę pana, udało jej się. Ale pani Tamana powiedziała, żeby rozdać to służbie. Ale dlaczego? Mówiła, że lepiej zna twoje upodobania i niechęci. Czy mam przynieść jedzenie? Nie, ty idź. Ja idę do Husny. Hej. Dlaczego jesteś taki niespokojny? Ona jest twoją żoną, a nie kochanką. Że jesteś tak niespokojny o nią. Zajmij się swoimi sprawami. Robię wszystko, co cię uszczęśliwia. Uszczęśliw mnie. Będę bardzo szczęśliwy, jeśli wyjedziesz z tego domu. Już wcześniej opuszczałem ten dom. Ale czy ty? Czy będziesz w stanie wyrzucić mnie ze swojego życia i myśli? Co robisz? Pamiętaj o tym, Tamanno. Nie pozwolę, aby twoje zamiary się powiodły. Sukces i porażka są zapisane w losie. Ale mam całkowitą wiarę w swoje intencje. Z ich powodu. Jestem tutaj. W tym domu. Blisko ciebie. Kochanie, dlaczego jesteś taka zmartwiona? Teraz stopniowo. Poznasz mnie. I rozpoznaj mnie też. Wicki, co robisz? Wicki, co robisz? Odejdź ode mnie. Wicki. Milczeć. Wicki, Wicki, co robisz?
Wicki. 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 Co się stało, Annie? Nazywasz to miłością. Nie można zdobyć miłości siłą. Miłość. Miłość to emocja, która rośnie w sercu sama z siebie. Ale teraz kocham Husnę. Myślisz, że zaakceptuję wszystko, co powiesz. Ale niektóre decyzje są trudne do podjęcia. Ale musimy je zrobić. Jeśli podejmiesz trudną decyzję raz, wtedy nie będziesz musiał umierać każdego dnia. Ty, jak długo będziesz okłamywać samego siebie? Kochałeś tylko mnie, ale i nawet teraz kochasz tylko mnie. Tamanna, byłam twoją przeszłością. Nie daj się uwięzić przeszłości. Twoja przeszłość daje ci lekcję życia. Nie musisz tam zawsze zostawać. Przestań o mnie myśleć. Proszę. Ale jesteś moim życiem. Nigdy cię nie zapomnę. Zrozumiany. Ponieważ nie będę w stanie żyć bez ciebie. Twoja nieobecność. To oznacza brak życia.